Good morning, boys and girls of year 2. Say good morning back. How are you this morning? Okay. Toi whaatalo whatu i tama mteini o tau sangalua. Tau sangalua. Malawa tato o lo o mawhai. O na maua mea tato whaasalaunga ni tae au la solua. E o la tato le sona. Mo tato tau sangalua. Tato scienisi po tato science. Wa. O mo me sao ni ma se no fo mai lalo. Ma te ia la lalo mera o tato science taimi nei. Walua vai solima. Lawa week 5. So what taulana to titi uma. Yeah. Ai le tatu i atu la tato le sona. Titi me fole I pika lea. Ia malisi pika lea. We have 2 pikas. Okay. E lau tango. E tu mea o mapu. Mapu ia. Tango e tu tono pika ia. Oka. Yeah. Pika. O le si pika. E lau tu o eire meta ole. Ole anufe. Anufe le valeto tolo so le anufe. Le anufe le. So we have pika of marbles and a pika with a worm inside. Okay. Le singa le inga le afai. La lau tango. E matoi kava lava. Kava. Whapulou lava sa se mene alu tonu. Leisi. Le, toi whapulou ma lea. Sa lava, toi whapulou. O le whasidi. Mata. O le ase me o le atupu I mea I tu tonu. Pea o tu la so tofi. Aso lua, aso lulu, aso tofi. Pola sfarele. La se mea whamata o ani suinga o lai. Eni suinga pele ai. Awa fo ni mea o tupu ai. Mapu ma le nufi. Eni suinga. Eni mea tupu ai. Ia se I otu la stofi ai mate mai. Ma nera o mate. Ala tosi nunga lau papa lau mate. Ia tu mai la otu I. Tato le la loa la tato le sona le la fai. Mua fula fuli me mua la fai mua le fai teacher. Iso se le sona la tato. Ole begins with letter L, learning, and the second word, outcome. Learning, outcome. Longa minga taunu unga o haoa, onga. O se mea foi lele, la tato o ina I ume foi le sona o mawhai na tato, whaati noa. Tato learning outcome na wenunga to the screen. Fai tawi fo la. For our learning outcome, let's identify the sources of food, water, and shelter for some plants and animals. Tato Faailoa, auala mawai meaai, o le sua vai, whaapeno foanga, eno nofo ai ni isi o manu, mala au. Wow. Mana ia. Mana ia tatua sa iri.
whamatala, pe whea o na maua ia meaai o vai, ai mes foi no whanga no foi ia mantu ia la au ia wala maua, so o la au so se mea, i whafo, o manu, atu sairi, ai se awa na whare manu i rea mea, ai se a wafo ena mea ai o ai, tato sairinga la na le la lai whafo, e whai lai whafo tato whirwhiri manu whafo, wa, le la umo me la tato umo mo lai la au, to mo lai la au, fesiri la nei e tolu, hama to o me mana o mia la au e re o lai, o me mana o mia la au le e o lai la au, ia, o le vai, le lei, le amalis, minerale, good, le amalis tasi ya, taua ia, la tasi na le mana o mia la au, le malama lama, le malama lama, mana o mia tere la au le malama, lama, a fe mo mei vai la au, fe mo mea na vai, e te ratu sa e runga vai, ioi, e hoi taimi wa munga hala, luna wininga lai mo mele vai la au ia tātou, e ratu lo tina, wa fui pe tuli foi o te alu, fui la au, a mesa vai taimi o le munga hala, luna winga la, o wala lana mo vai la au, i se rea, mo mele palapala, ai areira se vai palapala o le munga la, whalangolango mele la au ia tātou, lo winga, te mo munga la, pe a maua. Ai ala minerale, fe mo me la minerale. E fe me fo wala vai me minerale, fe la mo me la minerale. O me la lo pala, lo te re minerale fea. E la lo le pala le me la e la au le minerale. Ai malama. Malama, fe la mo me malama. Mate mai, mate. Fe mo malama. Ia la, o me le la malama, o la au, no vinga, o inan no fuang la nai mo mai ia mei mana o mia la au ia, e ole, ai whawhera me no whala, whawhera na whale, e whai so na whale, whai no whale la au, whai so na whale whapea, ia tasi me, o te rea, o la au le mana o mia nia, ti whale, si ba nā la au whapito, fo i e tōtono, win hout, ia au te rau tato la au, la e ho lai whafo, o la umi, so se no whanga te na maua ia la au, Water, nutrients, sunlight and air, that's what plants need everywhere. Water, nutrients, sunlight and air, that's what plants need everywhere. Plants need water, to help move the nutrients to the stems and leaves. Plants need nutrients, to help the plant grow healthy and strong. Plants need sunlight, gives energy and warmth for the plant to survive. Plants need air, helps the plant to make its own food. Water, nutrients, sunlight and air, that's what plants need everywhere. Water, nutrients, sunlight and air, that's what plants need everywhere. Plants are so important all over the earth. So many things we eat come from a plant first. Plants give us paper, plants give us clothes, plants give us the air we breathe, now you know. Water, nutrients, sunlight and air, that's what plants need everywhere. Yeah, lau, turai manu ho ima sanian ma vai tato, manu ho ima uton tato ainga. Dal manu masani mo tato ainga. Olea. Ia, na ala lea. Manu la lea. Lalingol manu lea. Lalingol manu lea. E fiona vai.
Ala me whaonga manu rea. Anyway, o a whaamata o a me ai ala manu rea. O ana me ai. O ana me ai. Ia masane ai talo o ulu o whai. A whera maui me ai ala pua. Whera maui me ai pua. Whera maui me ai pua. Ioi. Sau. Ono le tero o a inga o whaila tō whānganga. Whaila tō whānganga. Ia wō whaila la tō wea. E whai mea ia la tō pua. Au isa pua ia ta aloha pua. Ia lai pua ia. Po a me tau e tu whawhala ahinga o tō inga mea ango pe o ulu pa ulu. O whae me whu to e mai sa inga sa ahinga. E tēnā whangaina pua. Po le hafo lisi mele tēnā whaongai. Fie tang sa moe whangara so pua. O le hale wha pea. Ora, ia, popo, le heo ai popo, whangai pua, ngā whongole pua, sau, pe, ku, whembe whongo sal pua, o le sau pa le ku, ia, o le sau, o ka, ia, a whenai no whal pua, whenai no whal pua, oi, le whemai vaenga le no whal lo pala, e pole e siri ai alea Papua pole sai pua Papua ia unis foi pua e hui lalo fale e me se lava ai ngai foi la toa la toa fale foi e foi pou na le pua mo le no foi na ia la tola le siman so e siman le mate mai mangule i mate mai olea ia olea ole moa ole moa. Ia, lei. O ala me ai moa. Ala me ai moa. O me ai moa. Ui, da fofa me le vanga ai mo le lesa. Ia. Ai mo le lesa. Ai si me, ese me le lesa wa tu pe fa to le lesa. Ai si me ai moa. Ma fa, ai si me no ai moa. Me foi mais ai po papai. Ai vado, olha popo, ai foi mo popo ai vado. Lá foi mas oia, ai fa fela anufe ele, earthworms. Ai foi e moa, ai foi e moa. E no inai mo me ai, a moa, patali mo fanga mo tai hau. E lo grandmother. E holo mo ta fa, mas so anufe soloi, so me ai soloi, ai la so ato yo mai foi pe Tatua mai fole o moto ai la fiafi. Okay. So, wa. O fela no foi la mo, fela no foi mo. Fela no foi mo. O fea. O foi mo. Sa wa foi mo, pa mo, foi mo. Ai tele na wana mo moi fea. I lungo la au, tele na mo na ia. Ia mo pe foi ato. O mene o manu ia. E whaale ango te la tu men no foi wa foi e o ala so atoa. E o ala tu ta whaala so atoa. Tu au mai ai la tu ai nga pe afia. O mo mai la tato. For animals to stay alive, they need four things I would not lie. They need food so they can grow. And they need water just like so. They need shelter, a place to live. And they need air, they breathe it in. It's our job to give animals care. Sing the needs if you dare. Need one, food. Need two, water. Need three, shelter. Need four, air. Ia. O mai loa vaenga muli ni vaenga muli ta to tala. Ta to tala. Mai tala. Ia soala oliva. Ila lo se auala.
lunga la wal tele. Sa wasa sa valinga. A se le ma pongale velevi. A pongale velevi. A sa ta do fa pe tu na se. E mai lo waso pongale velevi. Pa pe mai ia pongale. Oi mana ia la vale aso. O ka se mana ia se foi le tu ile aso. Tere la tu e foi le timu. Walu la bala tara noanga matoi. E fa te ia lo la ua. Ele wo to mai le. Fa pe mai pongale moi. Mai. Ola me wo tupu. Fa pe tu mai le. Oi e tere loi loa. E tere loi loa faaloa alo mai atea. O au ne o mai le. O au le o le tupu. O le tupu o le lalolang. Fa pe mai se. Awoi e sa fa pe nai lau tala. Mai fa pe mai e mana o mia tele o tangata. Wa foi tele o waonga. Tele o ina matou fale. O tangata. Fa pe foi o tutuli. E fa pe foi fa pe o matou malato wo mai. O mela na o au lava tau. O ka ele vas fa pe ma se o talo fa ya mai ia le leila o tau. Ai fa te ia foi mai le ma fatat ai mai le o tala le a povia mai o le no fa mai o ese lo tau io mai ai povi ai oi ai fa fea o va tau o lo tino mana o mi te tamata o meaai fai foi fa la bela ve io au la ve fe ave ai tono fa la bela la bela vai fai vai poi ponga maliu o sofana vai fe ave ira va no vinga la wa ula tau ia wa fai lo la fina o pe mai ele ai o ave mai po ele foi o ele leva lá a sa com ia oi o mai pua pe mai pua ia fa tali la o lua mai dem pofi oi ta to tau fa fena fa mai de oi mala mi tangata fa mai oi pofi oi fa nga fa la oi la a vil fa ta oi ha mo lunga fata wow e fa nga fo ia o tangata ia me ai to si fa nga fau o aula ese ta wa fa ta isu ia te ni oi la ta to ta wa ta ina se sua se tupu ya oi povi ma e wa ta wa ta fo na io na alwa le wa to mu la va manu ya wa to ale la va e tu ya a ponga le vele ma se o fa tiro le silis au tiro mai oi ai au tiro fo le silis o fi nau ai ya uma ponga mai e fa kan ya au mai wa au mai ya so mai la oi so mai ma oi au mai fa kali la oi ka lo fai ola na fai ia fia o e fai na fa fi o ru pe mato mato ne mal sami o ia e fa lo mal mato tau o mato e se mato tau a wa fo e kale sia o la to so fa lai io mi fa on la mato wa e mana o mia o to o ila si e si la pe si o to io fai fo fina una ai fa te ia lo le ko e sauto e tasia ai lele mai lava fakat sok se sok mai o se wala mere ba nge o ko o so mai lo ma o ele po ngale o le la bo fina o le ina fa me po yo la to sa si le nga wa me to bo ka lo fai ia fa lo me lo wa nga pito si no ta wai to te Faailoa inga le taimi tangata i waweau. Oi le koko e le waweau. Oi le te whangu e nuna tunu. Oi ia wau. Se ia wau ala. Wau foi oi hia. Le ai. Ponga le beleve. Nau to loa to te wheala umatanga to lalolang. Pea o koko e, pea o vivini i le tai. Tai au. Ia nga. Ona fe misa i la wali o to vaengai. O fe misa e solo, wa misa po oi lava ya, po oi lava siri, ai te no la pa me fa siri, pa fa siri, e mo le wila,
ia e sau le tolu ia ia sau le tolu la au ho la le me o tau vava o tau ia la me tau vava o le mele o aponga le o lo tau la wala tau po ai wala tau sidi la lang ia sau si te se ia vai ama wala i te ni ma ivi au o mai soli ma ua ia so mai tau ona fa ia tu no la ia fa long mai la o tau ni manu vai lua manu le ni vai manu vai fa e ma fai se si o tau ona pua ina se ia le o ke sene mana ba o mai a mea o la lang e ma fai ai ona fua e ma fai se si o tau ona ngau singa ni mea ai nisi mea ola pe oa se fai mai lava e ma fai nisi o tau fa ngai ni la pisi mo tia i tangata la pisi pala e ma fai la lo ta o la ta to ta ua o ta to ta ua o to po o nei e ma fai to ia ni la au pe ale i o to te fai me sa ta ia ona wi malal vanga o pe o ia saola la au ona fa pe to la i fa lo mai o to nei manual sami a manual ba o man la wi a o to te feta wa a tofu la fa tangata malona a wa ta no tofu e ta o mo e ta o povi e ta o o ele o maile e ta o poa e ta o ia e fa ta o to ro le ali na matanga ba vesi no ta to vesi ni al betao e ta to mana ia de sina ta o lesi a o vai ma wala lo lesi manu ia ona mai fa tasi lo la io manu ni o tu o ulima mala ma fa fetai ai ia la au fa fetai ala au yo o mai mal to lo le tu ai tu i mai wa la o ni ma sa ni mo lo la au mai fa fetai la wala au le ana ele sauni ele mawalva e ma to fa lo fan fan o to so la vol pito i a fortanga tai e tama mtene le senga lo tau sanga lo ta to talana ta to talana la sa o ngamo tato lo tau mai i awala vale awala vale va e maula lo le tangata pe o la manu ia o sa wale manu fa mai wa ia pe o tala fo ngale I'm the king of the mountain ia le la tu sale ia ale fa mai la e ai to fo tangata ia mo na ia o nga ele taula unta to fa pe o ai siri o ele siri o mai fa tasi ma fa pe manu nga lue fa tasi vai le mana ia tofu mal me ola malona ta fa tai fo ya la thank you plant I say thank you to plant thank you plant all together thank you plant for what thanking plant for what did plants do la me la the fight you na saula au fa ta fire mu mal vesi le sa vesi un saro ta fai mo funa ta tole sona sai ni ta la solua so mo fo sa to fa po ponga fa pe i kwata lua e por kwata tolo e por lua fe lua fo pe au e ta to por klam e mo temni pa to fa so fo ni tam te ne fo so fa ya au to sang lua fa so fo
Bye.